la vieille guitariste. Devant le restaurant et devant les cafés, elle vient chaque soir, la vieille guitariste. Psalmodier un chant voluptueux triste, que scande sa guitare en rythmes étouffés. Un vieux châle déteint l'enveloppe, elle est maigre, sa robe est rapiécée, ses souliers crevés. Et du matin au soir, elle bat les pavés, chantant et mendiant sous l'assaut du vent aigre. Son visage a les tons de l'ivoire jauni, son chapeau retenu par des brides fanées, étale tristement ses roses surannées, car la gloire est passée, le rêve est fini. Elle chante aujourd'hui pour manger, pour vivre. C'est pour gagner son pain qu'elle court les chemins, et dire qu'autrefois on lui battait des mains, et que rien qu'à la voir le public semblait ivre. Ivre de sa beauté quand elle apparaissait, en robe de satin sous les feux de la rampe, cheveux blonds, cendrés, frisants, près de la tempe, et des camélias piqués dans son corset. Ivre de sa façon discrètement obscène, de chanter tout à tour en variant sa voix, des romances d'amour, des couplets grivois, déesse qui régnait sur l'autel de la Seine. Elle n'avait qu'à vivre, aimer, rire, chanter. Elle était riche et belle, elle était jalousée, et voici qu'elle est là maintenant la risée, des gens de mer qui sont près d'elle à l'écouter. Elle chante en criant comme un chat qu'on écorche. Puis quand elle a fini, je regarde en dessous, elle tend sa coquille où tombe quelques sous, comme un mendiant blême accroupi sous un porche. Pauvre débris humain, spectre ratatiné, à voir son corps étique et son visage glabre, on dirait qu'elle vient d'une danse macabre, poussive et lasse encore d'un sabbat effréné. Pourtant, les étrangers assis autour des tables, qui boivent en fumant par ces beaux soirs d'été, la repoussent parfois avec brutalité, tant leurs nerfs sont crispés par ces chants lamentables. Alors, elle regagne à pas lents la maison, dont elle a sous-loué, pour l'été, la mansarde. C'est dans un quartier sale où nul ne se hasarde, près du port, imprégné d'une odeur de poisson. Elle songe. Jadis, elle était adorée, comme un enfant gâté qu'on comble de joujoux. Ses amants lui donnaient des robes, des bijoux, et jonchaient de bouquets la Seine à son entrée. À présent, elle est vieille et va sans savoir où. Au bout du chemin morne, chacun l'abandonne. Elle va s'affaisser sans doute dès l'automne, puis on la jettera comme un chien dans un trou. Dans un trou jaune et gras de la terre marâtre, où les vers rongeront ce corps jadis si beau. Mais elle aura du moins la peine en son tombeau, et l'herbe lui rendra des fleurs comme au théâtre. La vieille tout en pleurs se déshabille alors, sans quinquet, à tâtons, dans cette chambre obscure, puis s'étend sur son lit, les mains sur la figure, comme pour échapper au bruit gai du dehors. Mais dès le lendemain, plus hâve et les yeux ternes, elle revient encore sur le seuil des maisons, pincée de la guitare et crier ses chansons, puis s'éloigne en comptant son gain sous les lanternes.